Não, ele foi de 30, foi passar pelo túnel. Peraí. Só que por que ele tirou um parte dali pra entrar fora? Não, é porque eu tô fumando. That is quality. Run, come on, just run. Oh, stop. Give it a bit more push and I reckon I'll go back quicker. Fucking yes! Later, what to add? I ordered Malla Polo to go. What to? استاهل وش عرفك فنان
getting in? I'm just going to get in. Yeah. I can't get my leg in. Oh, lads, what am I doing? Keep your arms tucked. Go! Get me later. Go!